Saludos a todos. Aquí vamos a jugar un poco con la computadora. Este carro se prende porque tenemos a un Lean Mode, ¿verdad? Pero tiene la Check Engine Light porque tiene, y aparece Lean Mode. Estos son los códigos que me da. Está raro porque vemos que tiene en el 1 tiene el cilindro 2 y el 3, y en el cilindro 1 no me da ningún misfire. Lo manejé y se sienten unos jalones terribles, ¿sí? Entonces cuando vamos a la measurements, aquí en donde se lee, vamos a la área de acá arriba donde dice extras, ¿sí? Aquí logramos ver que cilindro 2 tiene 40, el cilindro 3 tiene 49, el cilindro 1 tiene 73. No son tanto los misfires, ¿sí? Para que los misfires sean misfires, el motor no debe de estar sereno. Este motor está sereno. De vez en cuando un misfire, no hay problema, ¿sí? Pero ya los misfires suelen contarse, van arriba de 500, 700. En menos de 4 o 5 segundos aparecen unos misfires terribles, machine. Esto no es nada, este motor está sano. Pero tenemos esto acá. En nuestras faltas tenemos este, ¿sí? Vamos a ver qué nos dice acá. Posibles causas. No nos dice. Servicios. Tampoco. No sé si porque la computadora está lenta, pero no nos da causa alguna, ¿sí? Pero hay un síntoma que tenemos que da unos jalones machines. Entonces lo que vamos a hacer es vamos a retirar el clutch primario y a darle servicio al clutch primario, porque ese es el que nos da los jalonzotes. Haciendo el servicio a los clutches, estos misfires van a desaparecer, ¿sí? Más analicen, no es que hay que cambiar bujías, porque usualmente cambian bujías y bobinas, porque dice misfire rápido, cambiar bujías, bobinas y hasta a veces los inyectores, pero no es así, porque cuando vamos acá, vamos a los extras, logramos ver que en el cilindro 1 también tenemos misfire, ¿sí? Tenemos misfires en los 3, ¿sí? Por lo que si tenemos en los 3, no es la bobina, no son los inyectores, es algo común. Y si están fallando casi paralelo, casi todos están iguales, ¿sí? Que falle como por 20 más arriba o 50 más arriba no es un problema grave. Entonces estos son los clochecitos y los arreglamos, ¿ok? Y ya quedó. Por mientras vamos a borrar estos códigos. Vamos a hacer los servicios, ¿sí? Y esto es para que no se nos prenda el limón en el auto y aparece todo bien. Ahora vamos a hacer corresponder los servicios. Muchas gracias. Preguntas, dudas, déjenme saber.